Bueno amigos, como empezamos con las rolitas, mucha raza me está diciendo, oye, que hay, como que toco el sax, ¿no? Dos trenes. Pues ando un paro, pues sacar las rolitas. Y mucha raza me pide la del columpio. Eh, pues, no, yo no toco mucho esa onda, ¿verdad? Pero, ahí va, fíjense bien cómo se toca la del columpio. Es muy difícil. A ver si me agarra una onda, digamos, ¿verdad? Y así es como suena un columpio de verdad, ¿verdad? Lo espero a la otra. Mándenme sus rolas que quieran sacar y yo les hago un parillo, raza.